Yua tơlơi pơdah, yua tơlơi pơhiăp, mơ̆ng ta thâo hmư̆, tui mă bruă amăng lŏn čar. Yua ta ƀu thâo pơdah ôh, hiư̆m ta thâo hmư̆. Ta pơdah laih, thâo hmư̆. Ta ră ruai bĕ, djơ̆ mă ƀu keh lơi. Anŭn lĕ, tơlơi mă bruă ta anai, ta lăi khăp, ta nao sang jơnum mă kă, ta kŭm pơhaih anai. Ƀing anŭn. Jing ta lăi anŭn djơ̆ mơ̆n, tơlơi mă bruă lŏn čar ta. Jing lăi anŭn tơlơi djơ̆ ñu kŭm pơhaih laih. Ană mơ̆n tơ anai. Čang tui ta, mĕt wa, amĭ ama ta. Yua kơ ta pha čang thâo. Yua ta tơdŏng lĕ anŭn, lĕ ta đưm anŭn, thŭn 2000, anŭn mơ̆ng ta lăi anŭn 74, 75. Tuh đĭ anŭn, thŭn 2001. Ƀu hmâo ôh, pơdah đĭ. Hmâo anai, ta pơdah đĭ bĕ. Bruă anŭn ƀu thâo, bruă ƀu thâo lah. Ƀu thâo kăn ôh. Mĕ mĭn ƀrưč ƀrưč ih, ơi khua ta. Ơi khua ta lĕ, hơtŏ ơi kơk ñu, ƀrưč ƀrưč. Samơ̆ anŭn. Tơlơi ră ruai ñu, ră hiư̆m pă anŭn ƀu thâo tui. Yua anŭn ñu tơ. Yua anŭn ta hmâo, či ƀing ta, ta hmư̆ laih. Tơlơi ră ruai ñu. Jing ta lăi anŭn hmâo mĭn, anŭn khua ta mă bruă amăng Hoa Kỳ. Yua, ta lăi. Yua anŭn, Ơi Adai brơi ñu mă bruă. Sĭt amăng lŏn čar ană Dêga ta. Yua anŭn yơh. Tơlơi pơdah anai, jing kâo gir tơlơi pơdah anai. Gir hơget. Kâo pơmĭn amăng pran jua kâo. Tuh sa thŭn anai dơi, ta lĕ kơ ngĭ ană, ană čô ană čĕ ta. Lŏn ƀu hmâo ôh, lŏn anŭn dŏ. Anŭn. Hơget lŏn ană čô čĕ ta anŭn dŏ. Yuan mă abih lŏn. Mơ̆ng anŭn lŏn, lŏn Yuan wă. Ta hmâo dŏ pơ ƀel wă. Lŏn anŭn, lŏn ta. Mơ̆ng lŏn anŭn Yuan anŭn tơi, pô Hà Nội tơi. Hiư̆m pă ñu mă lŏn ta dơ̆ng. Yua anŭn. Ta ƀuh sĭt, ta dŏ mă arăng ră ruai pơ ta. Mơ̆ng anŭn, ta lăi anŭn Prăng anai. Mă lĕ hŏng wơ̆t bĕ. Anŭn, jing ta lăi anŭn ñu dŏ pơ Prăng anai. Jing lĕ ñu dŏ pơ Prăng dih, ñu dŏ anai, ñu khă lĕ. Dơi 80 thŭn. 83 thŭn yơh, mă tuh anai. Khă lĕ. Jing lĕ ñu, ơi khua mơčăm ñu nao, nao pă wơ̆t lĕ, nao hơi kơ ñu. Ñu yơh, pô anŭn. Jing lĕ anŭn ñă ƀơi đô ta. Ñă kŏ ñu anŭn, anŭn abih bang anŭn ñă ƀơi đô đưm hơdih. Ñu ñă. Kơ wŭk anai, ñu ñă. Anŭn, anai ñu čar ơi khua mơčăm lĕ. Ta ñă ƀơi đô anŭn. Anŭn mơ̆ ta dŏ ƀel lĕ anai. Yua anŭn ta hmâo ƀuh hơget ôh anŭn ta ƀu hmâo ƀel ôh anŭn tơ. Yua anŭn ta ƀel lĕ yơh. Lŏn ta pô čăk ñu. Anai Yuan tui juă anŭn pơdjai lĕ pô ta anŭn. Tơ lŏn ñu đĭ mơ̆ng Hà Nội tơ. Rai tui pơ ta. Jing lĕ anŭn ƀă ñu pơdjai lĕ ta dơ̆ng. Pơrai lĕ tơlơi đaŏ ta dơ̆ng, đaŏ đưm lĕ tơ tui. Mĭ kâo đaŏ đưm lĕ thŭn lĕ 73 anŭn. 75, 76, kơ anai ƀu hmâo mơnuih hlơi tui juă anai sang. Anŭn tơlơi Jrai. Anai biă hlơi anai dơ̆ng lĕ, arăng tui Khua Yang Yêsu soh, anai tơlơi khăp kơ arăng. Khăp Adai, Adai brơi lŏn ta. Adai brơi lŏn ta jơjan, Adai brơi lŏn ta lŏn, Adai brơi ta ngĭn, ta thâo dŏ. Jing lĕ ñu arăng ƀu čang ôh bruă anŭn, hiư̆m mă dŏ lŏn ta arăng ƀu brơi ta arăng. Ƀu brơi ôh ta arăng đaŏ dŏ. Anŭn yơh ta ƀuh lĕ, bruă anŭn. Yua ta ƀuh mơ̆ ôh anŭn, ta lăi anŭn, ƀơi đô anŭn lĕ. Jing ta ƀu thâo, ta lăi lŏn Yuan sa yơh. Jing ta hmâo ƀơi đô anŭn jing anŭn. Ƀưh. Pleng, ta hel lĕ anai. Hel lĕ. Yuan mĭ anŭn lĕ, Yuan hel ta lĕ. Mĭ ta tŏ lŏn mơ̆ lĕ. Hiư̆m pă lĕ, ñu mơ̆ng ia ñu hiư̆m pă lĕ. Jing lŏn ta arăng, pơdjai lĕ pô ta arăng. Tơpă ñu čuah anŭn. Anŭn lah. Yua ñu dŏ pơ Hà Nội ñu, ñu hmâo pơdjai ta ôh. Yua ñu nao pơ ta mơ̆n. Mă lŏn ta mơ̆n pơdjai lĕ ta pô. Tơpă ta ñu tơlơi ta, tơlơi soh anai hơget ta, hăng ñu tơ. Anŭn anai ta thâo pơmĭn. Tơlơi soh ta, hăng tơlơi soh čăk. Anŭn, ta hmâo soh. Ta pơmĭn. Ju pơdjai lĕ ƀing ta. Ƀô̆ sang tu dih pơdjai. Yua, ngă.